Konur í fiskimannaþorpinu Kiyindi í Buyikwe héraði í Uganda stofnuðu samtök árið 2010 í því skyni að auka verðmæti silfurfisksins Mukene. Þær vildu líka auka virðingu fyrir þessum smágerða fiski sem almennt var talin fóður fyrir fátæklinga og ferfætlinga og þær vildu með stofnun samtakanna afla fiskverkakonum aukinna tekna. Í upphafi voru konurnar 15 í samtökunum Kiyindi Women Fish Processors Association en nú eru þær 80. We are adding value to silverfish, which was once the neglected fish species. It was consumed by few people because it was known as food for the poor and animals. So we are trying to tell the nation. Logose segir að samtökin hafi tekið frumkvæði að viðhorfsbreytingu í samfélaginu með því að kynna Mukene sem hollustu fæði fyrir alla. Samtökin hafi líka staðið fyrir vöruþróun með því að meðhöndla fiskinn með mismunandi hætti og koma afurðum á markað. Hér má sjá fiskinn í duftformi, hér er hann steiktur og tilvalinn sem snakk, þá er hann framleiddur heitreiktur og loks með hefðbundnu sniði sólþurrkaður. Those ones who don't want oils, and we do make it in just in plain, that is sun drying. Logose segir vanda til vinslunar. Allur fiskur sé þurrkaður á grindum en ekki á jörðinni með tilheyrandi óþrifnaði. Hún segir að flestar konurnar í samtökunum séu einstæðar mæður, hafa ekki fasta atvinnu og bæti lífsafkomu sína með starfi á vegum samtakanna. And even to improve on the incomes. Yeah, we have gained a smaller market to our product. Að sögn Logose hafa samtökin á þó nokkrum árangri í sölu á vörum sínum, nóg til þess að hafa átt þess kost að leggja dálítið fé til hliðar og hugmyndin sé að treysta reksturinn með því að hefja hænsnarækt. Hún er stolt af samtökunum. When you begin something and you see it being taken up and the consumption has increased, you feel proud about it. Yeah, that's why we are proud of it, and it's getting us some small income. Starf kvennanna í Kiyindi, sem er eitt af stærstu fiskimannasamfélögunum í Buyikwe, hefur vakið talsverða athygli í Uganda, ekki síst fyrir frumkvæði þeirra að þurrgrindum fyrir silfurfiskinn sem áður var eingöngu sólþurrkaður á jörðinni. Logose hefur einnig talað ákveðum gæði matvæla, mikilvægi þess að konur standi saman í baráttunni fyrir betri lífskjörum og hún vill að gripið verði til aðgerða til verndar Viktoríuvatni og fiskistofnum þess. Þá sér hún fyrir sér að samtökin eignist hugsanlega í framtíðinni bát og þá getur hugsast að kallar fái inngöngu.